МухӀаммадил гӀолохъанаб гӀумруялъул баян. ГьитӀинаб къоялдаса нахъе кьерилаздасан батӀияв, тӀабигӀат берцинав, вихьаравго, гӀадамазул рекӀелъ восулев чи вукӀана МухӀаммад. Божилъиялъе ритӀухъав, битӀараб гурони бицунарев вукӀиналъ гӀарабияз гьесда Аминилан, божарав ва ритӀухъав чийилан абураб магӀнаялда цӀарги лъун букӀана. ТӀадегӀанав Аллагьас рахӀматлъун ракьалде витӀизе ва гьесда авараглъиялъул божилъи гьабизе букӀиналъ, жагьилаб заманаялъе хасиятал пишабаздаса ва чорокал тӀабигӀатаздаса гьев цӀунулев вукӀана. ГӀолилал къояз Маккаялда сверухъ ругел мугӀрузда жидиего бетӀербахъиялъе гӀи хьихьулев вукӀунаан МухӀаммад. КьучӀаб хӀадисалда абулеб буго, жинца гӀи хьихьичӀев цониги авараг вукӀинчӀоян. ГӀолохъанго МухӀаммад вукӀана щибаб жоялъул авал-ахиралъул пикру гьабулев, сундаго хадув гъурав ва инсанасул гӀакълу камиллъиялъул мисаллъун. Жиндир заманаялъ гӀадамаз гьабулеб лъикӀабщинаб ишалъулъ гьес гӀахьаллъи гьабулаан, хутӀараб мехалъ живго жиндаго чӀун аскӀов чиги гьечӀого вукӀунаан. МухӀаммадица киданиги чагъир гьекъечӀо, хъанчазе къурбаналъе хъурал жалазулги гьанги кваначӀо. Гьединго доб заманаялда гӀарабаз хъанчазе гӀоло гьабулеб цониги гӀид-байрамалдаги гӀахьаллъичӀо. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер хирияв Бичасул салат-салам лъеяв авараг чорхол гьава-напсалъул ва шагьватазул тӀалабазе мутӀигӀлъиялдаса цӀунун вукӀана. Гьелъул хӀакъалъулъ гьадин бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «КӀиго нухалъ гьесана дун жагьилаб заманаялъул гӀадат билълъараб рохелалда гӀахьаллъизе, кӀиябго нухалъ Аллагьас гьукъана. Цо нухалъ гӀияда рукӀаго, къаси мех букӀана гьеб. Цадахъ гӀияда вукӀарасда дица абуна: „Дуца гӀиязул тӀалаб гьабилеб батани, дун Маккаялде гӀолохъабазул данделъиялде инилан“. Гьевги разилъун дун Маккаялде ана. Цо рукъалда аскӀове гӀагарлъараб мехалъ, кечӀ-бакъанги рагӀун, дица гьикъана, гьаниб щиб бугебилан. ГӀадамаз абуна, пуланав чиясе пуланай гӀадан ячунеб бертин бугилан. Гьеб бакъаналъухъ гӀенеккизе гӀодов чӀарав дун гьаб сагӀатго Аллагьас кьижун ккезавуна, дида гьеб рагӀичӀого букӀине. Радал бакъул бухӀиялъ ворчӀизавуна дун, цойги нухалъ гьединго Маккаялде арав дун додинго кьижун ккун ватана. ТӀокӀалъ дица гьединал бакӀазда гӀахьаллъизе хиялцин гьабичӀо». РитӀухълъи цӀуниялъул къотӀи гьаби. МухӀаммадица 20 сон бараб мехалъ, Маккаялъул гӀарабиязда гьоркьоб Фижар абураб рагъ ккана. Гьединаб цӀар теялъе гӀиллаги букӀана гӀарабияз рагъ гьабизе хӀарамалъун рикӀкӀунел моцӀаз ккараб рагъ гьеб букӀин. Гьеб рагъда жиндирго инсул вацазухъе чӀорал кьолев вукӀана гӀолохъанав МухӀаммадги. Киса-кибего гӀарабиялъ ритӀухълъи лъугӀараб, къуват бугес загӀипасда зулму хӀал гьабулеб ва сапаразда унезеги гьалбадериеги хӀинкъи бугеб заман букӀана гьеб. Гьединаб рахӀат гьечӀеб заманаялъ Маккаялда ЖадгӀанил ГӀабдуллагьил рокъор данделъана Бану Гьашим, Бану Асад, Бану Зугьра, Бану Тайм кьибилазул церехъаби ва ХӀилфул Фузул абун цӀар тараб ритӀухълъи цӀуниялъул къотӀи гьабуна. Гьеб къотӀиялда абулеб букӀана, гьанжеялдаса нахъе Маккаялда жинда зулму гьабулесе хӀалае рахъун ритӀухълъиялъул рахъ кквезе бугилан. ГӀарабиязда гьоркьов къимат бугев, ритӀухълъи хирияв чи вукӀиналъ, гьеб къотӀи гьабулезда гьоркьов вукӀана 20 сон гурони бачӀев МухӀаммад. Авараглъун витӀун хадубги гӀаламалъул хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулаан: «Ислам рещтӀун хадусаги дица гьединаб къотӀиялъулъ гӀахьаллъи гьабилаан», – абун.